Шупашкарти стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн урамӗпе вырнаҫнӑ нумай хваттерлӗ 4-мӗш ҫуртра юсав ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ лифтсем лартаҫҫӗ. Унти ӗҫ-хӗлпе манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Виҫҫӗмӗш хутра лифт лартакан ӑстасем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Киввисене пӗрремӗш хута пушатса антараҫҫӗ, унтан урама илсе тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ лифтсем 400 килограмм таякан йывӑрӑша тӳсме пултараҫҫӗ. Ачасене, сусӑрсене турттарма пултаракан кӳмесене те вырнаҫтарма пулӗ. Алӑк сарлакӑш халӗ 700 миллиметр. Лифтсене Мускаври Карачаровӑри заводра кӑлараҫҫӗ. Самый йывӑр ыйту пулчӗ халӑха хӑнӑхтарса, халӑха ӑнлантарса, что хамӑрӑн укҫа тӳлесе хутӑштармасӑр пӳрте тытса пурӑнаймастпӑр тенӗ. Пӳрте ларать 80-мӗш ҫултанпах июньтенпе пурнӑҫа кӳртнӗ ӑна, халӑх пурӑнма пуҫланӑ. Конечно, лифт срокӗсем иртсе кайрӗҫ. Тӗрӗссипе ҫак нумай хваттерлӗ ҫуртра 2030-мӗш ҫулта ҫеҫ лифтсене улӑштармалла пулнӑ. Ҫапах кунта пурӑнакансем инкек тухасран шикленсе юсав ӗҫне хӑвӑртлатма ыйтса пуху ирттернӗ. Ун пирки протокол ҫырнӑ, тӳлев пайне 98% ҫитернӗ. Техника докуменчӗсене хатӗрленӗ, вӗсене тӗрӗслев комиссине ярса панӑ. Шупашкар территорийӗнче вырнаҫнӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗпрен юсав ӗҫӗсене ирттерме ятарлӑ республика программи пурнӑҫланса пырать. Ҫав программӑпа килӗшӳллӗн унӑн кӗске вӑхӑтри планпа кӑҫал Шупашкарта 73 нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗпрен юсав ӗҫӗсем иртмелле. Ҫав шутра ӗнтӗ лифтсене ылмаштарас ӗҫсем. Паянхи кун тӗлне пирӗн 16 нумай хваттерлӗ ҫуртра 50 лифт улӑштарас ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Подрядчик нумай ҫул Шупашкар хулинче ӗҫлет вӑл. «Горизонт» управляющи компанийӗн ертӳҫи Игорь Бурнос тӗп юсав ӗҫӗсен программи пысӑк майсем уҫса панине палӑртать. Пӗлтӗр чӳречесене улӑштарнӑ, малашне подъездсене тирпее кӗртесшӗн. Кивӗ лифтсене тимӗр йышӑнакан пункта сутсан ҫурт никӗсне шыв ан илтӗр тесе таврари лаптӑка асфальт е бетон сарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев.